Bhí Chruinniú na nóg ar siúl in átainna éagsúla ar fud na tíre de Sathairn. Is tionscanmh náisiúnta é a thugann deis do dhaoine óga a grothaíochta Isriú agus a Herbert. In áras éine in Inasír faoin daoine óga tainmh as réimh se leathan imeachtaí agus an gaeilge mar hanga na imeachtaí ar fad. Bhí drámaíocht, ceol agus sprain paintal agus hána se go mórlam mar bhí se an spríal agus dólam tú annach chuidir daoinú. Tá se go deasla tú chance go daoine ó Oileán le fólam mudí defacht agus ní bé muid sin na budí céine. So tú na chance na céine an le fólam mudí ná daoine a cúnaí sa mórthe. Tá sé antáhachtach go bhíonn deis ag daoine óga a bheith páirteach í imeachtaí eilíne. Go hiondúil John áras éine bíonn rudaí rinne bliana agin, déanann siad eilín ar na scolanna is tóí agus tógraí agsúla. But is lá speisialta seo agus tá measc an jazz agin inniu den winter gasúir ina sir agus gasúir tá takeíteach mar torasóirí agus é si a casa le chéile agus é si a paintáil, is a spray paintáil agus déanna drámaíocht agus ceol. Rinneadh ceilire ar Chruinniú na nóg den chéad uair in 2018 agus im líana chhlach na 1,000 daoine óga páirt imreis agus 1,300 imeacht ar fud na tíre. Conor O'Donnell nuacht Aip Cúla4 Inasír.